austatud publiku! Täna niisiis juba traditsiooniliseks saanud üritus Nõmme koolide playback gala Noored tähed 2012! Esmalt tänu ka DJ Maierile, kes meid siin kohale tuleku ajal soojendas. Aga täna näeb siin laval nii hullumeelselt suuri superstaare üle maailma tuntud, et hoia ja keela, näiteks Getter Jaani, LMFAO ja nii edasi, kõik nad käivad siit läbi. Ehkki samas, kui lähemalt vaatate, siis võite nende superstaaride sees oma pingi naabri, lihtsalt naabri, kellega ära tulta. Nii siis võistlus. Osalejaid on 7 tükki. Ja loomulikult teeb osalete tuju heaks, kui te väga suure ja viike aplausi teete. Nii et teeme ühe sellise korraliku aplausi proovi nüüd! Lava põrand juba midiseb järelikult selgelt, nad on seal teie üle rõõmsed ja kohe läheb mõnluks ka. Aga kui on võistlus, on ka žüri. Ja tutvustame siis žüri ka kenakest ära teile. Žüri liikmed on Meelis Eskola. Muusikaprodutsent Klaa Küsimist. Kaia Kask. Pärskula noortekeskuse koordinaator. Riin Kotsalaine. Noor moelooja. Kristiina Villemson. Vatkantsustuudi treener. Ning Heidi Pähm. Nõela asutaja. Ning eks igal võistlusele on ka korraldaja ning nüüd tuleb siia lavale Nõmme õpilasesinduste liidu president Gregor Araküla ja ütleb paar sõna. Aplaus talle, saate ka!
jää korraks meile siia, sellepärast, et kohate tooks sulle auhinda. Üks puha, kas võidab või ei, see pole tähtis, kõik võistajad saavad juba auhinna. Mida ta rahinna? Tore! Mõne hetke pärast on siin eesriided, aga järgmine number valmis, aga nad natukene valmistavad ennast ette, toovad attribuutikat värki särki, mis tähendab, et meil on näiteks nüüd vaja teada saada, kummad on kõvemad karjujad, kas poisid või tüdrukud. Ehk siis teeme ühe suure kisakoori nüüd poisid! Oli nagu natuke. Ja teeme nüüd ühe suure kisakoori tüdrukud! Ilmselgelt ebavõrdne võistus, tüdrukud on alati tunduvalt suuremad karjujad, see on selge. Aga... Nad on valmis. Tänane võistaja number 2. Tujurikkuja! Thank you.
number 2 tujurit ja ning 1 ja korraks siia jälle. Tule korraks siia poole. Tema annab sulle jälle tolede kingituse. Ja nüüd võid minna. Aplaus tujuritaja! Hetke pärast on siin siis kolmas number juba valmis, aga ma tean, tantsuhuvilised inimesed. Tallinnas on olemas ööklubi Arena 3, kus muide 5. aprillil on noorte üritus Sweet 16. Tere tulemast kindlasti klubisse Arena 3 ka rockima ja tantsima. Ning hea meel on sellele, et meil on laval lisaks Rihannale ja Bruno Marsile. Ma näen, siin on paar ema isa ka. Nende lõpuks on juba appa ka laval ära käinud. Aga kindlasti on õhtul üllatusi varuks, nii et vähe pole. Ja... Aha, karjumise võistlus, sest nad üle valmis. Nüüd teeme seda moodi, see pool ja see pool. Vaatame, kumb kisab kõvemini. Nii siis, tehke kõva häält see pool! Päris hea. Ja proovime, kas ehk on teine pool kõvem. Tehke kõva häält see pool! Minu mõnest oli see pool natukene kõvem. Aga järgmise pause ja vaatame, kuidas siis tegelikult on ja läks. Ning! Number 3 võistleja! Poeg on tulnud koju! Aplaus! Thank you.
11 jääb ka korraks siia. Mitte 11, aga 11, sest meil on auid. Ning järgmine võistlejate grupp valmistub siin taga. Igaks juks vaatab. Ja, valmistuvad. Ja kuni nemad oma atribuutikad valmis seavad, siis täna ma olen kuidagi jäänud ikka selle peale, et teeme igasugu karjumise võistluse. Ja nüüd tuleb üks selline ka võibolla natukene ebavõrne karjumisvõistlus, aga siiski. Ma tahan näha, kumb karjub kõvemini, kas Shuri või Saar. Päriselt ka. Nii siis. Kõva häält teeb Shuri! Kõva häält teeb rahvas! Selge, selge. Aga Shuri on vähemalt punnitamise eest aplausi väärt, nii et tehtme Shurile suur aplaus. Tubli tänne! Ning, olemas. Järgmine võistlusnumber, ja see on järjekorra numbrit 4. Võtke suuri aplausiga vastu, Figaro! Thank you.
Shuffling.
siia korraks jälle siia. Ma võib teha üks auvind. Kasti pea, tule korraks. Okei, okay, tuleb mitte kasti pea. Palju õnne auvinna eest igal juhul. Muide, tänane peaauvind võitjale. Te teate, et 7. juunil on Tallinna lauluväljakul Inna. Ja kaks tasuta pääset sinna saab nagu naksti ka. Et võistus on täiesti poole peal alles. Ja natukene sätivad oma asju valmis. Seega meil enne pooleli, kas vasakpool on tugevam kui parempool. Enne oli nagu parempool natukene üle. Teeme nüüd uue katse. Ehk siis hääle ja aplausi ja kisakoor kumb on kõvem. Vasakpool nüüd! Ja mida parem pool vastu pakub, parem pool nüüd! Te käisite ka vahepeal harjutamas. See võistus on täiesti võrne. Vaatame mõne aja pärast, kuidas edasi läheb. Aga see võistus siin läheb küll nüüd edasi. Kuues võistus on võr täna. Ja see on nimega Elighter. Suur aplaus! This one's for you and me, living out our dreams. We're all right where we should be. With my arms out wide, I open my eyes. And now all I wanna see is a sky full of ladders. A sky full of never do nothing to let you cowards fuck my world up. If I was you, I would dunk or get struck like lightning fighters. Keep fighting, put your lighters up, point them skyward. Oh, had a dream, I was king. I woke up, still king. Smack cage, pimples, mine, for the milk king. Till nobody else even fucking feels me, till it kills me. I swear to God, I'll be the fucking illest in this music. That is all that ever will be. Disagree, feel free, but from now on, refusing to ever give up. Only thing I ever give up, fusing. No more excuses, excuse me. Remember when T-Pain ain't gonna work with me. My car's up to still, I broke to self and bought tunes.
went from having my city locked up to getting treated like Father Kilpatrick. And now I'm fantastic compared to a weed out. And y'all niggas just gossiping like bitches on the radio and TV. See me, we fly. Y'all bugging out like Whitney Williams staring at a beehive. And how real is that? I remember signing my first deal, and I'm the second best. I can deal with that. Now pull up and show his ass without the MTV Awards gag. Kes saab kõik vägevad auhinnad endale. Ja järgmine number valmistub siin. Ning see tähendab seda, et meil on üks järjekordne karjumisvõistlus teha. Ja ikka veel on pooleli see, kas vasak pool või parem pool. Ei saa nii, et me võrdselt koju läheme. Ei saa? Ei saa. Seega proovime kumb on kõmem, kas parem pool või vasak pool. Alustame seekord paremast poolest ja parem pool te hääd nüüd! Järjest kõvemaks läheb. Ja vasak pool teeb häält nüüd! Nad kutsusid just väljast uusi liikmeid ka veel juurde, et see võistlus ikka järjest liikima kõvemaks. Selge, selge. See on meil pooleli. Kunagi teeme karjumisvõistluse, sellise spetsiaalse karjumisvõistluse teeme. Tuleme kokku ja hakkame karjuma. Aga praegu siiski on noored tähed. Ja nüüd oli peal püsti siin taga. See tähendab seda, et võistlejad numbriga 7. Võtke suure aplausi ja kisakooriga vastu. Sun Tribe! Võitamas me peaks eesriidemehele aplausi tegema. Teeme eesriidemehele aplausi! I'm gonna make you mine.
aeg sealmaal, et kõik võistlejad on nähtud. Kõik võimalikud kastipead nii meis soost kui nais soost ja nii edasi. Ja nüüd teeme suure aplausi žüriile, sest et neil on väga suur raske töö selgitada välja võitja. Ja see on raske töö. Loodame, et te veriste ninadega, sest tagasi ei tule seal kuskil, kus te otsustate. Et vahepeal meil oleks paremat tegevust, siis on meil mitte võistlejaist numbreid ka siin laval. Kui on, praegu ei paista. Igal juhul tantsustuudio Briljants tüdrukud. Esitavad teile siin ühe super vägeva numbri. Nüüd! Seege, ilmselt on mul juhtunud. Olen vist prille vaja, et järgmine korral terasemalt vaadata. Siin lavada ei ole ühtegi tantsustuudiat. Briljants! Mis tähendab seda? Haha, leevitavad seal! Teegi suur aplaus, tantsud on stuudio Briljants! Ei ole midagi nii, et kuues rida on tühi ja keegi auhinda ei saa.
istuge kuuendasse ritta. Kõik, kes tahavad auhindu võita, tulevad korraks kuuendasse ritta. Aga ühe tooli peale mitu inimest ka ei saa. Proovime nii, et igale jääb üks tool. Nii! Kõige ja rohkem rahvast on kuuendas reaas. Näete, kuidas saab rea täis. Nüüd on vaja numbrit. Ühest 17. Kolm. Ja nüüd peab otsustama, kummalt poolt lugema hakata. Seega sõltu sina. Nii siis, vasakult või paremalt? Paremalt. Paremalt poolt. See tähendab seda, kus kuues rida on. See siin. See tähendab seda, et paremalt poolt 1, 2, 3! Aplaus! Tema on võitja. Ning võidab, tuleme järgi. Võidad sa endale Expressionsi kinkekaardi. Nii et suur ports aut ilusat sädelevad. Väga hea. Ja nüüd võite muidugi oma kohtadele tagasi minna ja kuuenda rea ette ja neile, kes siin enne olid. Aplaus võitjale! Ja tagadele kuuendale rea! Ning veel on meil auhindu. Mul on käes ka kuldne ümbrik number 2. Aga see nüüd enam nii lihtsalt ei lähe. Ja muidu võin öelda, et sellest võistusest võiks nüüd osavõtta kõik need inimesed, kes tunnevad huvi kultuuri vastu. Kultuur näge on ju. Kultuuri hulka kuulub tantsimine ja kõik nii edasi. Ma ei ütle, mis see on. Ja mul oleks vaja nüüd neljaseid meeskondi või ka naiskondi. Ja neid kolm tükki näiteks. Ehk siis tulge nüüd siia neli sõpra või sõbrannat. Siit poolt näiteks on teil neljane tiim olemas. Ja kusagud tuleb, sõrad tulevad, suured tugevad. Siit tulevad tüdrukud ja siit tulevad veel keskmise suurusega poisid ka. Ja nüüd ongi neli meeskonna koos. Aitab! Olge kõik, aitab! Läbi! Läbi! Sa ei mahu enam kuskile. Neljased liikmed. Nii, neljased meeskonnad. Ja kus on kumapper abiline? Siin. Abiline valmistab ette natukene asju. See on üks. Seiske siia peale. Ja te peate kõik neljakesi siia peale seisma, nii et jalad on täiesti peal. Kui ära ei mahu, tuleb minna üksteise kukile. Näiteks. Või ma kõige rändid. See ei saa lihtne olla. Nii. Teie ka seda pinna. Ja seiske siia kõik peale. Ning teile ka seda pidi ja seiske siia kõik peale. Siis võistlejad võivad teha aplausi. See on noorvene, tema võttes välja, tema on süüda. Just, just. Ja teie ülesandeks on see, et siit pealt maha ei tule. Ja peate selle koti keerama teist pidi. Nii et ma näen seda Selveri logo. Mis moodi te hakkama saate? Ei, te ei tohi maha tulla. Just, just. Te ei tohi maha tulla. Üksteise kukile jäämis iganes. Ja nüüd põhjelge. Diskvalifitseerin peale seda, kui olete näiteks kolm korda maha astunud. Ja tema jälgib sealt poolt ka, et nii maha jõustaks. Võtte kotti teist liiga võrra. Põhjelge. Esmalt matemaatika ja siis muidugi füüsika. Mis asi on see, kui kotti teist liiga võrra füüsiliselt? Lihtne ei ole. No, kolm korda võib iga üks maha tulla. Aga mõtle, mis ajaks on, ütleme nii. Et kui ühe korra maha astud, siis on üks, kaks ja kolm. Tiimi peale kokku. Lihtsalt kogemata meni. Mitte selles mõttes, et kolksti tuleb ja kõik maha ja keerab kõite ringi ja siis tagasi. Mitte nii, see oleks kõige lihtne. Aga kui kogemata, no olet just kogemata üks jalg ja üks maha täpselt ja kõik. Aga põhimõtteliselt kilekotil on seistes, peate seda ringi keerama. Nii. Te võite hiljem rahvas kodus järgi proovida, kui hea mäng on. Ja siis võite ilmselt on mängu välja võtta ja teie enda koolis. Ja kui ikka väga raske mängu tuleb peksa, siis te võtta nii edusõid mängu välja, mis on liiga keerulised. Noh, siin juba väga kuulinud. Kui arvad üksteise kukil ja nii edasi. Siin on nende teistpidi taktika proovivad arvastuna keerata seda asja. Mis võib-olla ei olegi nii paha idee. Siin on esimest korda astuti maha, kuidas see on? Teist korda astuti maha. Tulete pea aegu. Kuidas teile? See meeskond on alles selle koha peal, kus nad mõtlevad, mida teha. Tuleb mõelda ka. Mõttetööd, kõige tähtsam tööd. Ilmselt küll.
ja nüüd teist korda, eks ole. No nii, ja kui te nüüd suudate selle lõppu ka ümber keerata. Ta on keerata, ei ole. On või ole, sina kui tegel neid. Tüdrukutel on... Ja tüdrukutel on siin ka õigeks keeratud. Päriselt ka, nad said sellega hakkama. Võitjad on tüdrukud! Kiega võitagi lõppis krusti, aga igal juhul ta on täiesti teistpidi. Nii et suur aplaus võitjatele, tüdrukud võitsid ja kultuur, nagu ütlesin, auhindu kultuurne teater No 99. Neli piletit on siin sees. Aplaus võitjatele! Ja ma tunnistan ausalt üles, et kui mulle see vend kätte antis, mõtlesin, et see ei ole võimalik, et selle ära teeb. Aga see oli võimalik, nii et suur aplaus! Mõne hetke pärast aga peaks nüüd siis jurii olema veel valmis otsusega ja siis saame teada, kes võidab endale 7. juuniks Tallinna Nurmeljakule illa kontsertile tasuta pääsmed ja kõik võimalikud erinevad muud põnevad ka. Me sellistest teistsugustest eripreemiatest pihta, kuni siis lõpuks jõuame esikohani välja. Esiteks, Nõmme Crew Party Rock on võitnud sellise asja, et Arena 3 V-klubi kutsub järgmisele School Partile nad esine. See toimub 13. aprill. Nii et meid jääga kaasa ja me rockima näeme. Sa oled hästi suurele peale oma esinemiskogemuse. Siis on eripreemiad parimale poisile ja parimale tüdrukule. Ning neid tuleb üle andma auhindade nii-öelda korraldaja. Inna esineb Tallinna Nurmeljakul ning mõlemad nad saavad Inna kontserdile tasuta pääsma. Aplaus Meelis Reskola! Okei, tegelikult on nüüd niimoodi, et me tegime asja veel põnevaks ühes kilekotis või sellises asjas on kaks Inna piletit ja teises on Aqua Spa kaks kutset, nii et läheb rabenduseks siin, ma kujutan ette. Aga kutsume lavale. Nii siis, parim tüdruk võistleja trupist Figaro, Sandra Roosberg! Või Inna kontserdile minna. Aga nii minna, selge, me ei anna valida. Ehk et võtta siit ja kaks varianti. Nii siis on kaos, aga võid käes! Ja kui oleme ümbrikud, saab teada, kas Inna kontserdi pääsmed või läheb kaasse. Või ma tõtta olema toomenud. Parim poiss aga on žürii arvates. Võistustrupist Lighters. Mäletate seda klaverikutti. Ta elas loo väga tugevalt läbi ja nii edasi ning just selle eest on tema parim poiss. Nii et siis Lightersi klaverikont Gabriel Cruz lavale kõrne! See on päris, et ta klaverit mängi oskab. Tugli aplaus klaverimängu eest! Nii, meil on üks selline eripreemi veel enne, me jõuame päris kohtade juurde välja. Žürii annab sellise super laheda esinemise eest eripreemia ühele inimesele. Ja võistlusnumbrist poeg on tulnud koju Janeli Jaansen, palju õnne tule lavale! Super kohe esinemine, selle eest eri preemia. Ja nüüd siis nii-öelda need kohad, mis võistlustel läheks postamendi otsa järjest võinud kõrgemale terve meeskonnaga. Noored tähed 2012 koht 3 on võistlusnumber Poeg on tulnud koju! Kogu käik lavale siia! Ja siis pigem kuna teid on päris palju, siis võtke aga seal see vahva auhind vastu.
suur aplaus, kood kolm poeg on tulnud koju. Järjest kuumemaks läheb olukord. Lubemedali öelda tänase võistluse koht 2. Nõmme Crew, Party Rock! Võistajate meeskond, kelle Arena Kolm kutsu järgmisele School Partile esinema. Aga noored tähed 2012 koht 2. Suur suur aplaus näe Reimann Party Rock! Ning kõige suurem kisa. Selle jaoks me tegime enne kisa võistlust, et kumb kõvemini ja kumb vaiksemini. Nüüd peavad nii vasak kui parem pool. Täiest kõrist ja trappide jalgadega kaasa aplaus ja karjamine, sest noored tähed 2012 esikoht on Figaro! Kohtume järgmisel aastal!